24 апрельде финанстар министрі пылтырғы бюджет хайди толдырылғанын Ӧӧркі президиумында чоохтаан. Пір ай пазынаң ол закон проекті азых чоохтазығға сығарылды. 2017 чылның парызы 24 миллиардха читкен. Ол санда 18 миллиард республиканың пос ахчазы. Ол кӧбізін парысха налог сылтаанда кірген. Аның сині 2016 чылның хыринда 15 процентке, алай 2 миллиард 300 миллионға кӧп. Ол ох туста прай ла налогтарны чыып аларға киліспеен. Мында ӧӧнінде хара тас аныҷаң предприятиелердеңер чоох парча. Объём ол кӧсте ікі азыра ит тӱскеннер. Прибыль поларға пістің бюджетте тоже ікі азыра. А пістің кӧстең хоостыра, я, пір салковай даа прибыльдең парылбинча. Ол піди, име, аның хоостыра санаанда, я, анда пол парча, что пістің, если полар налог прибыльдең 17 чылда тӧлеен полза, я, пістің 25 миллиардха ещё бы хозылчых 3 миллиард чарым. Азых ӱзӱрігде пӱдіріг министерствозына чарытхы кӱзінең тоғынчатхан котельнияларны санға ал саларға чахығ пирілген. Оларны тударға уғаа аарлығ, аал чӧптері сыданминчалар. Пӱӱн тураларны хара тас одынып чылыдар сурығ турча. Хара тас республикада читкіҷе, чарытхы паазы ӧсче. Олаңай чон 1 киловатт ӱчӱн 1 салковай 40 ахча тӧлепче. Идінҷектердең анаң хай-хай аарлығ алылча. Аның сылтаанда ниме ноо паазы кӧдірілче, алай ба предприятиелер сыдабин азахха тӱс парадырлар. Сӱт пірігіс хайдағ даа полза пааларны пір синде тут парча. Электричество, ниме, горючеенің, прай нимелернің паазы ӧсче. Но вот піс чисто ӧскірбинчебіс, пастағы апрель 17 чылдаң сығара пірдее пір салковайға даа позымның продукциямны кӧдірбеем, а кірчең нимелер ӧс парған, аны, чтобы кӧдірбеске, ол предприятиенің экономиязын тоғынчабыс, себестоимость тӱсірчебіс. Республика хорадығлары 2017 чылда 25 миллиардты асхан, аның 68 азыра проценті социальный сурығларға парыбысхан. Парысты хорадығларнаң теңнестірерге 1 миллиард 874 миллион читпеен. Хазна алымының ӧзізін бюджет кредиті сылтаанда тохтадып аларға киліскен. Ӧӧркі чӧп паза Сыныхтар палатазы пос саринаң ирткен чылда читіре иділбеен тоғыстарға хайығ айландырғаннар, читпестерні тӱзет саларға чӧп пиргеннер.